Good morning, Dimapur. It's me, Deepak. Guys, aji etu Burma Camp Narkol Turning la osor te, etu mela laga jaga te, dangor ekta jui ulai dise morning morning. Aji Sunday ase, biya hole mon thaka nishina sare na ghor te aise, biya hole hoile bi, ala ghor te boha time te etu eman dangor jui achanak ulai dise, najane kina ulaise. Bishi dangor area cover kurise de. To apni khan sabi, etu area to last time etu Dudu colony te jola to kiman dangor dise, etu para bi double ase de etu lo. Sabi, aita bi etu kiman bachi na ase, sob jabole ase. Morom bi lagi ase de. Etu bi sal ending hobole ase, notun sal punchibole ase. Tahan sabi to notun sal to kinika hobo tahan la. Morom pra tahan aina pare, para tok to help kuribo parise koile to ahibi de. Etu kiman jon video sai ase, morom pra ahi dibi, tahan ke modot kuri dibi, tahan modot lage, notun sal ahibole ase. Ami khan kiman notun sal enjoy kuribo, tahan bi enjoy kuribo lage, to help kuribo lage, to apni khan ekbar request aru kuri di ase. Kiman jon etu location jane najane, ami ke tag kuribi, ami ke message kuribi, ami location, exact location koi dibo. Apni khan piche te ahibi, olop to modot lage tahan ke. Etu ami control kuribo napare, fire brigade khan bishi ase. Hoile bi bishi dangor area thaka karne etu control te nahoi de. Thank you.